Probabilmente era sopra, eh. Oddio. No, dov'è che... Sì, parché qua xe na strada che taglia. Sì, ma tuto qua, bicicleta, so qua, da Valone. Sì. Eco, vimo, domenica jerimo qua. 80, 90 chilometri. fare.